Welcome to the leading site news. Ni choro lo, kadokave aphan ta nangtum media atum aphan nangkheng ateng pen kevang apot. Si kechengsi alam abangke ang neli puponji kedo, CM Tuliram Ronghang kipu APHLC atum rat aphan thangta pithekthe pusi lam alangli pachethang ponlo. Lason thakthaksi ration card, job card, IY, mosquito net, Orunodoi ron pensi alangli development olo pusi rat along kaningje. Lasonsi tractor, han achili, sok achili, lapen PM Kisan anta keplak, rat angbong, mane khei angbong keplak nangpadolo. Karbi mate inglong aso atum kejok van avelang non pu anta, la non Tuliram Ronghang kachari bom sorkar pen. CM Tuliram Ronghang ningkan 11 kachari pen Karbipi ok kevai kachejor asai keklem ahin anta dam nangkoklo. Alangli ningkan 11 kachari pen Hotel Hambi, Langkung Habe lapen Taralangso Serdihun Auditorium Hall anta Jadhav Computer aphansi alangli lease pen pidetlo. Lake Tuliram Ronghang development kali pusi nelitum jongponlo. Lason thakthaksi Vasundhara 3 ateng pen longle patta keron Sixth Schedule aphan karkan pusi lake constitution ateng pensi ilitum alangphan jongponlo. Tribal belt and block along non-tribal atum longle patta pi-un-e pulote kosonsi Sixth Schedule arlo paragraph 20 ateng pen koson pensi patta kepi-unlo. Pen konat alo pensi alangphan patta kepilo labangke rat aphan paklardak nangji. Lasi non neli nangtum hala nerkep angdeng ateng pen CM Tuliram Ronghang pulo APHLC atum thangta pithekthe lapen APHLC atum thangta rap thekthe pusi alanglitum pulo. Jongsi alangli kerap pen inglong aso Dimasa Karbi atum jongsi chingthur-olo pulo tangte, pi apotsi angtan kachongdat dam nangkoklo. Alangli pulo musuri pak ta ron thekthe, lapen job card isi ta pithekthe, ration card ta pithekthe, PMAY hem ta pithekthe, tractor ta han achili, sok achili, lapen PM Kisan anta alangtum pithekthe pusi kipu kejongpon padolo. Pulo tangte nangli CM kedobom ahut rat aphan la job card pi-osi, ration card pi-osi, mosquito net pi-osi, ba Chitimalan pi-osi, Orunodoi pi-osi nangli development olo pu tong nangli pudam. Development pulo tangte ration card chu-en jokplot nangji, PMAY hem chikim jokplot nangji, lapen blanket chenam jokplot nangji. Lasi ahok a-development puji. Nangli hala ahok a-development klemklesi job card, ration card pi-osi nang development pu lake development lake nahok ta lake lakha ponpe lake. Geographical ateng mane lakha khelo ba konane itum kopine research keklem ta lake lakha ponpe je job card long-olo, ration card pipiklo, lapen IY hem dopiklo, lake chingthurpiklo, laso adet ke chingthurpiklo puke lakha ponpe lake. Laso adet ke lakha ponji ke pirthe pen kepaphi nei adet lo. Sang a card jongsi nangpibom pulo tangte lake keplang adet kalilo. Kosonsi keplang pudampo. Lasi Tuliram Ronghang nangli ningkan 11 kachari lake kele damde dopiklang lapen nangli failure lo lake. Nangli un-edetlo. Chari thekthedetlo pu abangke Karbi Anglong arat lapen nelitum APHLC pen ke nangjongthiplo lake. Nanglo. Lapen pachun thekthedetlo. Lason thakthaksi tractor, han achili, sok achili, lapen PM Kisan kipi ta lapen longle apatta kipi anta nangli keplak asonsi non nangpadolo. Keplak puson lo nangke APHLC, nangke pilo Congress, ASDC pu keplak pen ajok. Inglong aso Karbi, Dimasa, Garo angbong kacheplak lapen ason angbong ke nangli nangpadokoklo. Lahenlo. Nangliphan nangpu nangkok ya mangke. Nangli ajakong ave, lapen nangli labangso arpu pen chi-obup si akemelo. Tuliram Ronghang kehai aphan neli pu abangke. Lasi nangli thekthelo, lapen nangli un-elo. Ako nangli jongsi labangso anghoi dobomlang pulo tangte Karbi akhei pen chenglok, inglong akhei ke lake jutkok hangjang lake. Non ningkan pho angbong si jutpo lake. La non ningkan 7000 angbong si Karbi akhei jutkokpo lapen inglong akhei jutkokpo lake. Nangli jongsi non laso anghoi dobomlang pulo tangte, non nangli solar project lapen kopipina a scheme deng pen alongle jor pensi nangli council kachari pu abangke nangli kethek kali lake, nangli development keklem kali lake. Lason thakthaksi Nangli ningkan 11 kachari bom ahutsi, ningkan 11 kachari bom ahutsi, kopilo po, Karbi aso-arlo atum aphan kelangrem, anta aphai nangbol Parokho along ani sa den arong along sonson. Komatlo trading license kipi ke, nanglitum lo ke ante. Trading license lapen labangso a pharmacy kepadolong ajakong, aron re pen pharmacy nangpabihup ta nanglitum kachari kechokche pulo lake. Nangli kachari kethekthe, nangli kachari kechokche pusi non lason nangkeklang. Lasi lason abang ta trading license lapen non keche aso atum aphan trading license ingthan nangpo lapen pharmacy pen aron re pharmacy kebi atum aphan ta nangli ingthan sirak nangpo. Jongsi nangli ingthan thekthe pulo tangte nelitum ke nangliphan nangjongchu nangkokpo. Lasi lason dolang, Hotel Hambi, Langkung Habe lapen Taralangso Serdihun anta Jadhav Computer aphansi nangli list pilaplo, lapulo tangte nangli kachari kethekthelo. Lake nangli kachari keplangplelo, lake nangli kachari un-elo, nangli jakong avelo pu abangke nangli ketheklo. Lasonsi Vasundhara 3.0 ateng pen longle patta keron Sixth Schedule aphan karkan binong lake. Ahoklo. Dak ke Sixth Schedule aron ateng ke non-tribal atum dak longle nam un-e. Lake neli kipu alam kalilo, lapen komane kipu pu alam kalilo, constitution itum aphan nangthanlo. Lasi langdam sinang. Assam angkang along tribal belt and block along jongsi non-tribal atum longle nam un-e, longle patta pi un-e pulo tangte kosonsi non dak Sixth Schedule arlo patta pi un pu nanglitum keningje damlo. Dak ke tribal area pu elo. Belt pu abang kali, dak ke tribal area pu abang. Area pen belt ke kapreklo. Hala belt along jong tribal belt and block along jongsi non-tribal atum longle nam un-e pulo tangte dak kosonsi non-tribal atum longle patta kipi unpo. Non abangke kecheplangthu abangke non-tribal atumsi itum aphan longle na patta nangkeronthuji. Hala longle a-right kave atum, longle kelongji ajakong kave atumsi itum aphan longle apatta nangronpo non ke. Te nangli lake kethek-o pusi ilitum nanghok nangpo ma. Lasi nangliphan nangpinremlo, lapen nangliphan nangjonglo, nangli kedo ahutsi non pini keche aphai, lapen nangli CM kachari bom ahutsi Uttar Borbil along santa Bongo Sena aphai nangkebat ke nangli kachari ahut ajoinelo. Lapen kejutsi neli pudam abangke CM Tuliram Ronghang lapen Dorsing Ronghang akehai Karbi atum aphan meyadi patta, periodic patta dokok aphisi nangli patta cancel pu la abangke lake ningduk meme alam. Lapen labangso alam aputhak ke ne nanglitum aphan nangpinrem lake. Cancel a-notice ta do, lapen nanglitum Karbi aphan longle cancel det haisi nanglitum golden men kechelong pu abangke lake nelitum ke nangpinrem pu labangke. Ko laso ajok pusi nangli golden men chepalong-ilo pu. Karbi atum longle patta do, khajona pivek, periodic patta do pame aphan cancel detsi nanglitum golden men chepalong. Therak tha lake. Lasi nanglitum aphan nangjong nangkokji, non kevangji arni lason keklem abangke nanglitum ington nangpo, ingtonte pu tame kechesong mai to pasot dak ke. Constitution ateng pen, aron ateng pen nangchesongji nelitum ke. Lapen labangso ingtonte tik ke kachesong abang itum padobom-i. Labangke nangtum ning chibinoi, lasi non neli pu dolang alangli Porhola Daudung, pen pu neli RA, alangli ke Central along Joint Secretary lo, neli lapu abang ilitum Havar Kehat CC along Vice President lo, lapu neli anung do abangke pilo po Rustom Teron, alangli Assistant Secretary lo, alangli abangke Roma Kharigapsa lo, lapu abangke Porhola Daudung, lapu abangke nelitum Assistant Organizing Secretary CC lo, alangli Dilip Ingti. Lasi non abangke neli pu alangli pensi Assamese alam pathanji aphansi neli apor ipo.